Nyob zoo yog thaum koj mloog tag yog nws yog ib qho kev zoo, thov koj pab subscribe rau kuv ua tsaug ntau. Nyob zoo yom, ntawm no kuv yog Kws Tsheej yom, kuv yuav los mus hais ob peb lo lus rau peb cov tub ntxhais hluas los yog tias peb cov tub hluas na yom, nyiam cov hluas nkauj coj li cas. Tshwj xeeb nyob rau hauv no mas tshwj xeeb tshaj mas yog hais rau cov hluas nkauj los yog cov hluas nkauj los yog cov niam tsev yom. Yog li ntawd peb cov txiv neej los yog peb cov tub hluas peb xav tau tus hluas nkauj coj li cas los yog tus poj niam coj li cas, li cas thiaj li nyiam rau peb los peb thiaj li nyiam yom. Yog li ntawd kuv yog ib tug tub hluas kuv nyiam tias thaum kuv tus hluas nkauj nws hwm kuv na, nws hwm kuv, nws muab kuv saib siab, mas kuv thiaj li tuaj yeem yuav yuav thiab kuv tuaj yeem yuav xav tias nws thiaj yog tus kuv hlub los yog tias kuv yuav muab tag nrho kuv siab rau nws. Yog li ntawd peb cov tub hluas los yog txiv neej txhua txhua tus, tsis hais kuv xwb, txhua tus yeej nyiam ib yam nkaus. Peb nyiam thaum uas peb mus txog ntawm nej, yog tias peb tuaj txog ntawm nej, qhov peb xav tau tshaj plaws yog nej lo lus zoo, lo lus zoo peb xav tau tshaj plaws ua ntej, thiab xav kom thaum nej hu peb los mus txog tsev, nej nrhiav tau peb zaum, nchuav dej peb haus, txais peb lub hnab los yog peb ev ntawm peb xub pwg no, yuav mus txawb rau ib qhov chaw siab los yog tias ib qhov chaw uas yus ntsia pom na, txawm muaj khoom tseem ceeb nyob rau hauv, txhob pawv, peb ntsia pom. Vim li cas kuv hais no? Feem coob, coob leej ntau tus uas kuv yog ib tug txiv neej ib tug tub hluas, yeej pom ntau leej los lawm thaum mus tham hluas nkauj. Yus mus txog ntua ntawm nws, nws kuj tias los tsev, tej thaum yus nkag mus txog tsev nws kuj tsis nrhiav tau yus zaum thiab. Tej thaum yus nrhiav tau yus zaum tag, yus ho tsis tau nws khob dej haus thiab. Yus lub hnab yus nqa ntawm tes los yus ev, tej zaum mas koom ntov, tej zaum mas koom ntsawj, tej zaum mas sib, tej zaum kuj hnyav. Koj yuav muab koj lub hnab txawb rau av, tsam los av thiab, koj yuav muab coj los puag ntawm koj lub xub ntiag los yog ntawm hauv caug, nws ho loj loj thiab ho sov sov yus thiab, yus tuaj deb deb tuaj thiab. Ces yus ua li cas los tsis zoo, cia li lam muab lub hnab txawb rau av, los av tag kav liam, txog tsev mam mus ntxhua xwb. Tsis tas ntawd yus tsis tau nws khob dej haus li. Yus tsis paub tias yus twb, nws tsis paub na yom, hais tias yus twb mus deb deb los no los yog tias yus mus hauj lwm dab tsi los, yus los ntawm nws, txhawm tias yus los haus ib khob dej kom muaj siab, muaj sia zog mam li mus tau. Tsis tas ntawd tej zaum yus kuj tuaj ncaj qha tuaj saib nws, los yog tuaj saib nws, tab sis yus tuaj deb deb tuaj tshav kub kub deb deb nqhis dej, muaj tsheb loj kuj tsis mus cav, yog caij tsheb cav ne, tshav kub kub nqhis dej, xav tau nej khob dej haus, xav tau nej lo lus zoo. Feem coob kuv kheev mus tham thiab kuv kheev pom mas tsis ua. Cuaj leeg mas 10 leej muaj ib leeg nkaus mas nws thiaj li ua li ntawd. Cuaj leeg mas nws tsis ua, nws tsuas tias tuaj los tsev zaum, yus lub hnab nws tsis coj mus khaws cia kav liam, nyob tej zaum yus kuj muab puag ntawm xub ntiag tej zaum muab txawb av. Muaj cov coob ua li no. Yog li ntawd tsis hais kuv xwb los yog txhua leej txhua tus txiv neej, lawv xav kom yus mus txog ntua tau nej lo lus zoo, tau tog zaum, tau nej khob dej haus. Vim tias peb tuaj deb deb tuaj, sab sab, nqhis dej, txawm nej yuav muab khob dej rau peb haus, txawm peb tsis nqhis, peb tsis haus los tsis ua cas. Yog peb nqhis, peb haus, yuav rau peb zoo siab thiab peb pom tau tias tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj paub qab hau, paub siab, paub saib, paub txais tos qhua, paub txais tos yus, yus yuav mus tau ib tug poj niam zoo. Yog li ntawd, peb txhua tus xav ib yam nkaus, tsis yog kuv leej xwb, txhua tus txiv neej yeej ntshaw yam ntawd. Yog leej twg tau mas thiaj li zoo siab. Thiab nej cov ntxhais, yog nej ua li kuv hais, txawm tus hluas nraug ntawd tsis yuav nej, nej tsis tau tus hluas nraug ntawd los kav liam, tab sis mas lawv yeej khaws cia koj txoj kev zoo, lawv tias, tus hluas nkauj no mas thaum kuv mus txog ntua mas nws hais lus zoo luag ntxhi rau kuv hais los tsev, nrhiav tau yus zaum, muab yus tej hnab nyuj mus txawb cia, khaws yus tej hnab cia, nrhiav dej yus haus, mas ua rau yus nco ntsoov, nco ntsoov thiab yus tias ob tus hluas nkauj no yog leej twg tau yuav ua poj niam los ntshe yus zoo, yog ib tug niam tsev zoo paub tab cuab, paub txais tos qhuas, saib yus tus txiv, saib siab hwm yus. Txawm lawv tsis tau yuav koj thiab lwm zaus lawv tsis tau tuaj los yeej nco ntsoov tias ib hluas nkauj no zoo kawg. Mus txog ntua mas take care yus zoo tshaj, nws tias nws saib xyuas yus zoo tshaj. Txawm tias kuv tsis tau tuaj lawm los kuv yeej nco ntsoov koj tej kev zoo no rau kuv lub siab mus txog hnub laus laus no tseem nco. Yog ib tug neeg zoo ntawd na. Yog li ntawd kuv xav kom peb cov ntxhais hluas los yog cov hluas nkauj xyaum los coj li no, yog tias yog ib qho kev zoo thiab no ces xyaum los coj li kuv hais, txhawm rau peb txhua leej txhua tus txiv neej nyiam ib yam nkaus xwb yom. Yog li ntawd nej twg ho coj tau, ua tau li no haj yam zoo, kuv ho kuj muaj lus zoo siab thiab ua tsaug los yog tias nej tau coj mus xyaum coj mus ua, txhawm rau nej tus hlub los yog txhawm rau nej tus txiv, txhawm rau kwv tij neej tsa, tsis hais tus hlub xwb na, niam tais yawm txiv dab laug, leej twg tuaj txog hauv tsev koj yuav tsum tau ua li ntawd. Mas lawv thiaj tias, ub, peb tus mus txog ntawm tus dab laug no los yog tias mus txog ntawm tus yawm yij no, mus txog tus muam no, mus txog tus nyab no, tus ntxhais no cas nws coj zoo heev. Nrhiav tau yus zaum, muab dej yus haus, muab yus tej hnab mus txawb cia rau qhov chaw siab ua tshwj xeeb, thiab saib yus yog ib qho tseem ceeb, saib yus yog ib tug qhua tshwj xeeb, txawj tiam txawj teev qhua. Lawv cov niam cov txiv lawv yuav qhuas tias ub, tus ntxhais no zoo heev. Yog kuv muaj ib tug tub mas kuv coj kuv tus tub tuaj yuav, coj mus ua peb tus nyab, los mus ua peb tsev neeg. Vim nws nyiam koj txoj kev zoo, koj ua zoo, lawv pom kiag xwb lawv yeej tias ub, tus ntxhais no coj zoo, zoo ua nyab kawg. Tsis hais niam tais yawm txiv dab laug, leej twg los yeej qhuas koj li ntawd. Yog li ntawd kuv xav kom peb cov ntxhais, cov hluas nkauj, cov poj niam sawv daws xyaum coj li no yog ib qho zoo, zoo tshaj plaws li, zoo rau nej tus kheej thiab zoo rau peb cov txiv neej, peb tus txiv, peb cov hluas nraug. Peb nyiam li ntawd yom. Yog li ntawd kuj tsis muaj tsis ntau thiab, kuv los ntsib nej no xwb. Lwm zaus muaj dab tsi no mam li rov qab hais rau nej dua los yog tias hais rau peb sawv daws tau mloog dua ua kev paub los yog tias ua kev txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus. Tus ho ua lawm no haj yam zoo, tus tsis ua no ho xyaum coj mus ua kom yus zoo, luag tus thiaj pom, luag tus thiaj li pom yus zoo. No yog ib qho kev xav los lawm kuj yam li ntawd, kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, li ntawd kuv los ntsib nej no xwb yom. Ua tsaug ntau yom.